Iya. Coba nggak dipantau sih. Pokoknya juga katon. Ya udah mau. Di bawah setitik greng, Setitik. ngono kok. Hasilnya aja. Pokoknya ting dekat. Oh, hasilnya aja ini. Videoin. Di YouTube. Itu alat potongnya. Wah, Ada. gawe sih. Sekarang, wah iya ya. Iya aku nih. Ya, sip. Ya aku kurang balok nih, apa? Celup nih. 18 ya. Langsung cari itu tuh, Pak. Langsung cari itu tuh, di yang karung itu. Karena,